Mwachwa umurigereria wigetaseni kia Getembe TV ne biro binde ngo kwaligania asomoroberio magega yegesibo ekiyega munatogosanga amo 9 dipon asanya litukeriga lya rero nigo twatarire goika ase ward ya Bokimonge ase tokomerana nenka yo mugaka Elijah Ondigi no mongina Teresa Mura nigo twikira senke yega asogosanga omugano oyo otalio mwororo ase omwana obo abete kagusibwa emyaka 10 kurende agakora omwaka oyo monemiti nyene akaigorerwa numugano otali omwororo igo numugano obwata mange yoko egera nabo igo gosoma genda mo 9 goika omwali tunyara gusanga tumanye naralia nkwaliganitie ase eiki eyeiga goika aiga ase kenyoro kia omobondo eyue gotoka ewodi ya Bokimonge bunge ya Bomachoge brabu nigo tokomena no Musae Elijah Henry Okemwa oyo bete kago kagerwa korara no mwana obwate inse ye miaka 15 ne 3 akasiwege sibukie miaka 10 kolende tachitiko gekora agakora mwaka oyo monemeti nyene agasiborwa genda manenche ko ikomwe tunyara gusanga tumanyenga ninkige kiabete ninkike irerete na inde ngakie konyarekana nabo igo bugima ngakibwa renge ekero arenge asegesibo tobasa kwibanga omurobere yo igani gokoro kwa maega yegesibo munokoletwa sura ya masayemo negetaseni kia Getembe 9 anko dipon tusange naye goika omwele karibu sana naki Elijah mbuyanda ngoni ngakibokete buya mbuya tore na gokire asante soko twaligania kenyoreke iga na njire igano onka igano Bokimonge ward enka yo mugaka Elijah Ondigi no mongina Teresa Mura bono rinde ase faida yo murigerere nabo gutumika ekamereria nere erabe yao osange amo 9 at least yora toerera omuganogo ngaki Elijah Ningo ngaiwa somete ngaiwa igete na baadaye ntojana gosoa ngaki okwenyora sigisibu kulinde nabo gatoerera aso oboime ugasoma primary gete ukaenda secondary gete gutira nekerango kiao kia masomo ase igete asanta siriswalirigia asamarieta nigo nkoro ku Henry Okemwa Elijah no mwana gwo mugaka Elijah Ondigi no mongina Teresa Mura no mwana okabere ase family y'abana saba Mura bali batano na baiseke babere oyo Henry niga chake primary ase school ekoro ku Kenyoro PH primary school agakora ku Ruororo aga join Kenyoro secondary school lakini bunakora ku Kenyoro secondary school matokeo atachie tibuya akaira ni school buna naira ni school ngaende school ekoro ku Mukomo ni mixed secondary ugachikoirora form 4 ngachakera form 3 that was 2015 ngachakera form 3 at Mukomoni ngakora 2016 kuru Mukomoni ngachakanga Kanyamatem nande finally target tibuya bado tingweti moyo 2017 kaira na Kenyenya SDA mixed secondary ngakora Matemu ndoje na bwato mugiwa masomo sana naona bwato mugiwa masomo ugachakira school ntangani wachakirete na chakira Kenyoro mixed ugacha Mukomoni ono na chire Kenyenya kwa chire Kenyenya secondary nga kora abwaro ngaso form 4 ena so etekero post mo kegenderete ngaso post mo ngakora ngaiwe index number ngakora 2017 from Kenyenya ese school ya gatatu nganyole grade lakini due to the background tinchi etikogenda higher learning institution bono dotaranda go jabu school ntangani egeredi yako gachitio karanga tuwera ne school school ya kabere nande bado grade yako gachinga oikarando koli yake nando kandara ne school ya gatatu nande grade yake achite kigasoka kilikuwa atakete gose bado nande giachite kilikuwa utatagete kia gatatu ngia sogete lakini ngigete point chirina atagete bono ekabangia tengeli yake ekagera naike ligochialie sina atagete koenda egabidi bono ngira na se college aba by the way egekuiranitie school uga oikaso goche ngieke ngigwatagete koba ena atagete nkora mangana yo Bunyakitari
lakini wana grade kia nigetaika nkaira ne college na ega yoga tema chintunda irenga chintunda isatu college ye nagenda without my father's consent naki wanyarkan ekero nakora ikomi na kabere class ke ikomi na kabere a cousin of mine akandangeli Mombasa nkaenda orore gasi kinde gasi da muiskinaro linge korunkali okolete kosi ya hospitality agacha agasira but nilikuwa nimesikia kwenye na anyore chintunda chiae how good is hospitality nanji bono ngaso online kwenye Google okomanya what is hospitality na ande kietagete mbuya kiebwate advantage chia inji jino bubwa emboro bono kinde Mombasa gingunya gakore gasi nkanyora now my mind beyond spear chira hospitality okay ngakore gasi Mombasa 2 months nkaruororo ngacha ntaraikano ninka ngaenda Nyanjwa Teachers Training College aso mwisiko ya gasomira being a private institution ngaenda ngaregister ngagenda ka ngate my dad nyuma ndarashia na mama ngate my dad ntagete ko ende college tata kamboni nkyo kuchikokore college kyo kuchikosomera kama dani ntagete ko enda nsomere ngende ko hospitality my dad agantebi through advice yomo mwalimu geta gusoma Kenya TTC akamotebi mwana yogo muira kole mortuary science ngaenda to the University of Nairobi nga apply mortuary science nkarangeliwa lakini nje birengere libya nembichietio gobone lijo tokora application ngaki bengere biko ate mortuary ogo jio gositari mortuary godi na banda bakure ebitondo birengere libya nembibetio kaira nanga mode na apply na kolire na ndi na bire qualified lakini nje timbu atibirengere libyo gochio kama de birengere libya ne birengende nkora mangana ya hospitality akande sawa ngaswa Nyanchwa ngakora certificate na bwene riko chakera diploma asingi njodende ya lack of knowledge ndamanyete ngakora certificate ngama ngakora diploma ngakora una nakora diploma again my daddy agande ya kiwa koreye nkioro chora mente that is the time na chete Kisii National Polytechnic nka score what we call lab science lab science yewono nero naswa nakora semester na tukaikawone ngakitu akore chi semester ngakiyo kuchokora matem ngatomuka ndete fee nkilie fee nechibese choko register kerona aligerete fee nechibese choko register. It was amounting up to 50,000 and at that time my mom was sick my dad alikuwa Nairobi kasi yake haikuwa stable so ikabidi nianze kibarua kachaka kunyaka kole kibarua 1212 kinganyere tose ninyole fea na ninyole efi na linacha kwenyora sime chande ilime macho muligereria igakorwa ase wodi yabo Kimonge bomachoge murabu ni goto gusanga no musae Elijah obugima bwae munakina gotira na inde naki agoikera akwenyora ase egesibo bono nogenderete kwa ile harakati yo kurigia school fees na exam fee kurwa ase skuru ya Kisii National Polytechnic bono kuroiga somo chio Kenya nonka nkasikie kwangeta gukora sukuri gichibesechi ekerona natumwe fee na exam fee fee na registration fee kanyora mama bunaru muroire na tatagasi ya Nairobi njalinge buya ikabidi juu nilikuwa nimepata knowledge ya mambo na hospitality mambo na kutengeneza chakula nkabwata na omosaja gideli tangani akandangeli akambeka mangana ya mpesa akandebya ko bagakonga kana ne commission ekerona akoro mutinyo yo moyo kabere ngarana commission ngendogeyo te goja gonkonya kende nkairana igaisi na begete mpesa muswati yoyo obwate biashara ebyo cross chikangumu chichaba tia mandasi echae na kurugo bukima meja lya kero litukulireli echiro na lili sports chire within Kenya aria bono ngachaka okole biashara ebyo piko nyakonga chibesa nkenke bono ogacha ngaki okwenyora bono asegesibo nenyora
younger sister okurukuruth that time niga alenge school class irenga alenge class 8 una alenge class 8 na gwato mwisike basomete nere ulingo musani oye ugachirenga on a weekend basis major on Saturdays one of nagachire nanje konyatinda irana guchi school na alinge koende kanisa mugaso yani maambi mugaso onyo konyora basaye bachire a far distance kwanyora bono njinongoretheki nonde nyomba konya ko watch kama ni mpira usinanya kuligedele movies gendo kira kindanjete no gotara wakanyorere nyomba bono mwisiko ina bagachire omboli we your sister amo de my sister nwale eitago so sokire onyo sokire namo de niga agenda asigete omubwati bono buna kunya gocha nchena bonde gabu mukanya ngwena konara na morerene kunya konara na tole ogukwana ningukwana ni tole nche bono lituke limo kingi karansta singo kole biashara e function inja linge kenyenya omonya nakanga kirisimi agantebya lero ndubwate function nchuondo oseli chikangumu na mandasi ni chichabati ngoni nkaenda ngamoroseli nkachaka komoroseli in the process abana kwenye barule chiskuru ono muisko yo ningalinga some skuru ngetekoro ku Magenge secondary unalinga soma Magenge secondary agaeta agagwisinga kole biashara kosi abana kwenye basoire chiro ime nkenya mata asejiduka chire mata alichiduka ono abana kwenye basoire mali echiro ime nere bona agaeta akanyora kwenye nakorre gukando bosi nabekire chikangu muliko bone ntimugete chiji ngiyole ngole binte binga agankwani akamboli na kioranga monte yaya igasindensa sinini ndo siebesa kamboli we your sister ngamode my sister mwakaleka nkamode binu wakaleka gande isawa akangusekerogo agaikaranza next muswati naro kurukupa mero gusamba chinso akamuboli kikwa boli we mwisiko mwabonga yara okweresire na no mwanafunzi we school kiyoko nguserekero go ikaranza asaba ndo biashara tawokoraki tawokore biashara akamote bimuka kurwa ogende tingo chwata uli akaimuka akagenda nchenga kolega siane mpaka saa 2 kaimuka ngaka nichibesa chiane nkaenda nyomba una naika nyomba my mom agantebi nchura agere umango chigwesibi nkamukani kamodege ndokero chikorubuna naga korega si engigotete limisuli lirioka engigotete tigandale tukwane mambi kingo chikorara ngateba nyuma ndarara lengo barachibesa chiane manya nirenga na ikiri irenga wa ikiri ntome mama nanje doko le biashara bye chinsu moto me chinsu ase stock ili ya korenta ande teraniri lya gochikuoi ase stock ili nanje njake kunya cross capital kenke ndole guse ninkere registration na FEL ya tigarete bono nkabara chibesa chiane ngachibeke briefcase igoro nkarara eka saa 11 yeli mambi ngasoka isiko nkaira na nyomba enyombe ya sinalinge korara ntomenyete na my last born brother ogoro kubrayo tomenyete nere bono nanje nasoka nairana timbunge timorangu nkairaneli bono nairaneli lirinkire teiga because litukeli konya na ire order muntu narubwata abageni nali nguchikoroseli ndagera anga kane singi 2500 ngoja ngomenda 7500 na abwate chiachile 10,000 mama ndandi atari stock liringire teiga nkaigwo murango kuiguru ingakaga my brother sokokoreki oiranire umurango wa no rutangine kurugesieli ukaiguru nando ukairaneligo nchebono nkairanere kingire teiga nkonyora abantu ntamanyeti bagoswa nyumba bakomboli wende Henry ngo batebie bakonde kuja venye uko hivyo ngasoka kanyora bale ne chindati abasaja naiwethena no mugambi njetimo manyeti inanya komorora kaibuna no mugambi naba youth bagansoki nkubaboli naki bakonde bietato ende kuchia nayo gusalia bana be school ngumuboli bana kiaba bakonde gendeki ndoliko eresera ikyo gokeresera ria police kamubuli wono ngakito kwenda police my mom ndora koraki my mom taraboka ni garwarete mwali ngikora arangiri mama ara manyeke nteke number 2 inchebweka tingosoka guchia bwa maisaya na bwate problem tingosoka mainasi ebirole so ngachinsa mbeke ebirole mbeke neswenda tosoke bononye mutete tokoreki tosoke tugasoka
bakangira police cell nkabe kuororo kenyenya police cell nkabe kuororo akeiga nkarusigu nkairuka nyenye nyagitari buna ne laptop goji buna twikiwe lap kimaene Kenya sanje tinkore ile examination bone lyo ikiwe lap na ibye kurusi muire no munyaroka ende nje bweka ngaikiwe lap tinkore ile kende lisakara nkaroro mugambyo yoko yo lisakara tukairana nkairani guguchia cell buna naira ni gwe cell akeiga omuisuko yoko lendo okobeku eseli yabasubati mama ugocha mama bona akaruka acha kumanyangi kiale ugocha kumbuli naki nkomoereza nigo yalinge enaraire nanyora abantu bakondusi nyomba na naraire no mwanafunzi we school komo de mama njuna nachete ugante bindagere ngagokani nachete ngesi bingaswa nkarara igindo nakorete n'ikibese cyo kanabarete maginga yale nkomo tebi rorango sinu arabu mama ukoligereri okonyora omusiko yinwale okumubuli aye baba usinaye konyogojaka mumuroyo ngoko egale komote binje aya ngakirendo kwa molentama chiango chiane ngaikwaraire nasigete sawa mama musiko tarire sobo musiko tarire sobo arairoro batibona akabekunga naye kwa mubwate agaja gatamira ninje na mubwate asenge njongo cyalingeka bono mbura aene college yole jene college ine umuisiko oyo mukubwatu oyo okubikirerwa nkirasire ngarenge by that time at that time she was in form 1 she was in form 1 she was in form 1 but by the look of things yakaro kuligerera konyora obeire ekero kumurigereri bunaga dressiri muntu utachedigo tinki mono nabokora no obeire nabokora no muntu mugima lakini nigara underage okay naga isinaga somire college had my girlfriend bono there's no way na ringa ko reason noyo kimbwata my girlfriend bono akeiga umunyaruko yochire mina chintunda chitalinke limo kabere gatatu kane gatano nari umusani musubati omino aye binafsi ayo monyeno mathe muntu musacha ega nabo batanga ari nakarukurire batanga ndoje nga okongire kongire ngwa bwatakanga genga bune kigo ande igora tebe nga ngwa arengerera kire konyoranga tolere tambukero kibinafsi inabwata akili because kwenye several cases chiara beire aba muraba arabwatiru about defilement bono I binafsi nabwate that mind because inabwata omuntu twarenge gusukuma nero ugima in college kurumai gabo kwana koba kogosoe Rwanda nonye bu mutureti ganga kwa rokane na bana nona besukuru makoli inche yaya because that was your first case. That was my first case inche buna naso makuru primary na bake secondary ngwana ko irubo mutureti ngwana ko irubo mugambi tima itimechiye turabwatu it was my community first policy ngimbaraja bamba 40 twagarugire kale mbaraja gwakabiranya ngangwaro kana na bana be school inche akuna ikobona bubwenyorete igo nabonge nyorete igo ne kesi kyo musiko yokoro kumagi raisi igo mwancho muligerere igo no igwete nga it's a very sad story ekara togusanga no musayo koro kwanga Henry Elijah oyo bete gakubikirirwa korengana nere agoteba ninga bekereretwe omwana we skuru oyo lengo musani omuswati omwabo na mumanyete atatiga konyatara develop birengerere biribia byogutaka kumubeka abo musani gwetania gendera kusanga muna intu mwanchu muligirire ya mase yamo aiganiko turase TV ya Getembe asato kusanga murubiri maiga yegesibo na inchenkoro kwa Uncle Dipon kokoretero murubiri yoiga anenekere iki aso kusanga kurwaiga ase ewodi ya Bokimonge ewodi ya Machoge borabu ime yekenyorokia omobondo niko togusanga no musae Elijah oyoro mwana wo mugaka Elijah Ondigi no mungina Teresa Mura bono maomi no nyorire nga munyaroko no ara nae no ura bas bono what next kurwa njebone kia what next mama ni gasogete akagenda koligia nti yo muise koyo because my mom na my dad
n'abantu bekwaya bale anti yo mwisiko oyo n'omuntu bwekwaya bono my mom akachikomoligi barakwana nende ng'akiyaba ng'akiyamang'ana yaikera ekero my mom achietororo response yantebeti achete kontebia chera rende ekero nasibiru niganteti na anti yaye nigamodifyete ujiesi chiango chiaye chiango echi chiaye ekero mama agochibori bakanteba niye totegete gotichiwa kijana kiage lesson naturamete ase esimi nkobori rende mama nchinore ne namba yesimi yo mwisiko oyo timbwati ng'akie goikera nkobarama nande ndi nabaramete bono mamekera atema ko reason na barabo mba reasoneti eba moteti mwana ogu naturama ase esimi ningaturamete bobe what is there we want to teach him a lesson bono korwabu ngapuki gukuchikoti. When was that? Ituko kirialing? Embwatire tare 26 motinyo gatano 2022. 2022. Yeah. Ngapuki gukoti tare 28 a Monday motinyo gatano 2022. Yeah. Waikire koti? Ngaswa koti on my way koru SL kogenda koti muskali nali twalingenere galime Lietara litimo manyeti lakini ne kabira maita ni gali ngo mukamba egali era ndikurusha imetu alinga abantu 10 aba sibubono bono bakonda koti twalinga abantu 10 agatotebya sabanta ba 10 balema abantu babere nabo bwate kesi ya kongo kesi kerege kongo asindo yo mobo ngati agande bona ye kotake kesi ya ukebera isi ogwika mali oitabe na inche no bugima bwana buna ntanya gutende na koti ntanya korra koti na kia korrekana kinaika mali kerege nto mochachi yakoboli yes kero ngendo mochachi yakoboli yes kero ngaitaba yes wono kingo so kigwa isiko no ta jerdo mwana yonze yes no mwara ire ne yes no kerege nto ngaitaba wono kingo so kigwa isiko asaba askari bali batalenge asibali batalinge kabira yo muskali oyo na ubambole tinkie ko gokora nkabatebyo omonto ndebinyitabe noli kumbe ekero twachikokora ekero bakora research muskali oni gakanetu nigakanetu chibesa so that ache togende nere angi yani ambekere feelings chiecho cyo kuchigoita bakeregento bono njenga itaba keregento kuna naitaba ngate kubona singe njogo itabire keregento wasibirwe miaka 10 echera raisi ngate buyo 14 days to appeal at the time inama ita appeal ninki bono njeki kogenda gochiabu ebirengere libyane nilikuwa nimechanganyikiwa obwata jisirasi bono koleranga niko naenda miaka 10 ngwake 7 by the way koti yenga imana ngenya bado Ogembo low courts. Yeah. Ogembo yaita ya low courts. Eliere rocha. Wane miaka 10 nga yosi bire gochi. Ora nga yo bekire Ogembo bekire gose mbosongo kwala. Miaka 10. Litukolia Monday. Kero nasibu kaira ni gukenyenya SL. Nyuma totara so kigusanane ngakera mamesimi. Ngamode mam na sibiru because tata alengange Nairobi alenge. Ngade mam na sibiru nande nasibirwe miaka 10 nje bono nyemo kombwati emorambwati ko chibosongo lakini ase miaka 10 na tabigu nabongwa appeal lakini tima eti appeal nikerekieke so ukairanie simi ngabekwera ndrova ime inche nabantu gete bane tukabekwera ndrova ime tukairubo songo bono kinde galima ebirengere limbwa nekemo igaiga eitancharo kikorwe galime inku likango chikorra mateso echera kosingo igwechera mateso eitancharo kenku na lintingi kesel lakini kina ikaranse galima ali nkanyole ngoli muna nanyole ngoli nkanyebisa baskali bali mbanyerochi nkanyebisa muna nanyebisa tukaikiko kisi prison tukasoki kurwe galime tukairwa sebakolikeru tukalikeru gento monda abwada bado nkabise ngoli eli ayo bisite wana ngoli ngoli ye nanye bisite maega
asebo maega nona nyebisete una nanye bisororo nkaenda dirithi ngo change guchianga mbole ekwerendero nabo gutigara nero bado muskali ulitakole tiki taroji ngaye guchianga chiachera bone ngoli uno yebugoretie kerenga kyangere keke na tegete goita timbasa kora mechando yechera miaka 10 bono kwa kobiru wekiwe chera kwa iru chianga wa change nga soigu kitore nchera muskali uli omukamba bada akasene konde no bona ayi buna wachire iga ani ndagera yabasibwa saye naliri tangani kogende chera ayi ni ndagera yabasibwa bono kinai minute bona kara ko de ani ndagera yabasibwa kera ko de na ani ndagera yabasibwa imali kerona soeto naruche bintu ntanyale koereza bona Elijah waikire kwa ile uniform day 1 kwa aliganigwe na ande kurunjira ali nkwae onyonga ayene ndagera yabasibwa ngakyo bugima ubono ngakyo kwenyora ngakyo chage to bugima okay asanti kerona swa ubugima mbwa mbero bokongu because jena nyago enda chena bugima bukambero bokongu lakini buna naigeteiga na sabete nyasaye kama debono na soira tukugwancha kwa gokoreke elio kumusaba no bwate ngoli bado na bombwate ngoli una lirina swa kikaba bali baswali tukoli tangani bonekero chigite chinsa cyokorara bali baswali tangani bache gocha mutwa kumbe okoenda mwachi gochaka kurwa se chwere wo mukorara kuru okay so mukubangu kurwa se chwere kuchimagega bono kero bachaka kobanga ngabo umuntu gatano kurwa se chwo ngabangu abu igaika saa 6 kaimoka guchecho yabotuko ngaenda nchikwengenda iga bado nabura ari nengoli yaona buri nero nabonde nengoli eli ngaenda nchikwengenda ndirina ikaimecho na sibirengoli ndagete go siba bigoti umuntu agaja ngaika kuruta ngoli eli guchisi kutanyerora lakini ali sinanye siba noekoreteki noesugunaine unagenda nande nka ngusengoli eli ekaira na nyomba nande ngataka kwengenda bono rina be dirinta getego soi nando umuntu kwara sirike bijoli naro sirike bijoli bono ndetego soi nando umuntu kabira gaja gendo kegaje birengere libana gande no tigana ngatigana una na tigana ngabwate ngoli eli nganye sokeli ngorogete yalinga ase nyumba tu amenyete nganye tukutago chisiko ngaira na ngarara bono kibwa kimambi aiga soraire omoito igoro egetanda igoro osense varanda nse varanda kintu yo kwebisinkaro ndege kwebisinkeo ne varanda tu aba mogo jali tukoli tangani muri konyora kintu yo kwebisi baka mukorangie wiki umaka konyora kintu yo kwebisi bono buna narara nsali boka kimambi toka umurangu gagu toka squad bakaitie sabu bono timanye tionde onde tayo manye tebi ngaligereli ngarora ba yani maliki wasoire umoko bangu according to stages bantu bali basibire metienyi emyaka kando bono bali barabeire na ubagwate meito bali babwate kesibike tambe bono nanje nalingo twale emyaka 10 nalinge na bono nalingo kole ngemetinye tatoiga ngewo moito bono nkabero ororo nkarora mbasacha gite bakonya gosoma ebuku nkaenda asibali kama boli ngaki oyo moni galingo umugusi so bere kurubunyamira oyo ndino mugusi kurubugira ngo maade kanyira bakonya gosoma ebuku no mu Tanzania naro olengororo oyo mo olengoro kukimaki nkagenda ororo akomboli ano muntu diniki ngabatebinje no mu SDA nili tukulia chumaine ano mu SDA no nyale gosomia lesson ngabatebie nabo ngonyara gosomia gareka ichuma botuko nengaki yaba SDA kwaligania sabato bono nyumba gwa marandi nko baro daily aba Sunday mbagwa tali tukulia aba aba SDA mbagwa tamatukabo so buna mwaragere sabu yeta sinsa chiyo korara after mwango chi news bone mugocha mukorandeligu mochaka kole bintu bino yokorara arale yogochia sobo chiese oyo kunyenya soranyu
yo kunywa sigara anyu like ibine bintu biro automatic yani biro kine bintu bire mabu okay uyo kunywa anyu uyo tari kunyu arare bono tukaria ni sabato pakangie lesson mambinga somi una na somi lesson mambiae muskali narote nene thava si USDA agacha kararambu yango somi lesson akambeka ngabo mwalimu we lesson abu akorire wiki na akorire wiki na wiki mwalimu we lesson kuna twagenderera after 3 to 4 months ngasugukorwa mwalimu we lesson nkabe kubono ntenenere abasibwa ba USDA amatukuna kunya kagenda nkaba bono ya associate tukabata okonyana no mulisi uri oringe goje bono kendi gyonsi agutaka agwetera asinde bokonyi bondo bwensi polibwa ringe ko rusiko kostikanisa nji agachire CSDA mono chikanisa na roje ni CSDA chigocha ime chiagachire kirento bokonyi eyemo yabo Nkisi Central neyende daraja Nyamataro Central SDA ni kanisa nere ko rugurari Keroka sijui ilikuwa Keroka Central bagachire obokonyi mbolia kerobo gocha bono buna njendo mokonyi bwo mulisi bwaringe gwethera asinde twabagira chinyomba cyo chons wone tabie na tebe gunkororande igento ngere kiri bakuruka sodomy gazing nona arochechera ekigwa bete wondu kurwari ngani ndagira yabasiwa na tebe tigwa ko gwikaime ayengulie gore kurumagera na basibu bali abakuru bali baberire bon enagenda mind yane kebwate gente kibuna mbali batanga ineime ngikigororo nabona sambuliu lakini wana una naika inaigete ngaikaransa gesieli tin so etiko chibantu ino na naikaransa gesieli wana oberte gesieli abo etenga sinje yo bwoba kogosa go chimaria ngo bwatunde umo muragitagacha akangusa gorugesieli agandegenda kuchimutu ali tali ndu akole ndama ogateba ngale nario ngaenda mutuga ugusukyo musibu tali gosuka nganyora libaga iganga ikaranza ona na ikaranza geisi mwencheke maene ninyeroje na maisane mpaka basibu bande bakambangere njama because mimi nilikuwa against asina linge korara kaende echo kinkoirana nganyora libaga lyane lyakeire nkobuli ngakiri baga lyane lyakea ninje nasoka na chire echo na mundu tayi liyo korara kumbo mu murore ntirwo no mu muronde liri netolire iga timwe seba kagete narali bagachake gasi yawo nga akenduru abantu bakabuka bakabanyora mambigie sabu yegweta ngaimukyo koboko ngadani mbwadali lingana ima sto korara ndobwata abantu bakora sodomy sodomy kero kwanyorekanire chera nigo koiru iga abuno go itukwaira nigu echereri abantu bali lunatics kwaira nigu ororo bono na naso era bali bairanu bono nainje bona batwati kana barabwo bagantebi itonga nyomba ositogoite ngabade dindiko nganya nyomba I will stand with the truth imaye karona ko le metinye tato nkae kubono liba galio korandi echera ime ngachaka korandi akerona so kanise bali ngabantu 29 aba SDA una nachaka korandi kuwedero korandi kwane nkangusa abantu tukaenda 120 something bono baliki bachaka gontishera ngabakera litukongo tene na korandi na bon korandi lakini faces chirijira against the Bible chirajiwe kangoleki nchikana nkabaigo una na kole metinye 5 na chire industry na chakiro bugima boko bere industry bona kara so toro nkiche tokara na so toro no ngaswa mangana fashion mangana yoko na chachianga chiri abaskali bakobeka eje abaskali bakobeka iska ngachaka kona chachianga chiri una na sororo ntamanye tikende ngakole metinye bere nkamanya kuna che yanga yo muskali bona chekire wekire metinye 7 bono kinaike metinye 7 nali nkonya kuboli mama nkibono kere mo konte byonye mwanyorete muntu gukora appeal manye nege experience ngo sukuma
mama agande yaitulia kiya iko motienyo kianda motienyo 11 nkanyora nkorangeli which court ngaenda court ngapia court andi ngate ugendo je talikigete nkarangeli court mara 4 bone lia 4 eka delay oi church uri olenge konkorere kina aga go transfer kuchi Nakuru oyo Nakuru agacha bono nandi kabe process nakibono kinde mali na amanyire kona chebitamba amanyire kona cha chianga onyo no muswati na amanyire na kingo mopima onyo no musaja na amanyire na kingo mopima na amanyire getamba kenga naiga na abantu balinga ke gusona ima abone to kona cha ebitamba chianga chichera ao gusiye ngima kisi prison nere gusona chianga chia gusiye ngima na gukivogera karo chianga chichite chinyinge mu gusona chianga oseneri bunane achera nere kurukukodiaga nkoyegwere chiaye nkoyegwere chiaye bagusona naga prison kisi twegwe chiaito tugusona mono nali nabera igo mono oyo tutenene to yolinge ni church agasoka musama ega jaga soka una soka ngabe kwini church ya section ngabade bimorojo buno uri agenda iga nanje nabongo cha kogenda iga morojo jire saa 5 nanje saa 5 ngoja kwenda bono lirina cha kakura ninga swako ya imani ekero nara bono naswire kurangeli gukoti ngachaka ko imani mono mbaka chikanisa chiaga achire nakabade birimo kogenda kwanira abana baina abaiseke kwanira abana baina abamura that was my that was my gospel elinda babalisko na barabumba watu bache masinde mbuya banyole information patara chama so one day litukeli natakire kwenda koti amalieta agasoka in judgment ya lenge malieta agasoka yabantu bali bakwenda judgment liane ndiyo bono ginko ende section kuna kwanza na jitengo litugelinga kana tindiko endanya nebiranya bono nanya komwena chera lakini onye nebiranya lero tigangako lilinkire teiga umwali mu section yogo choko ngoi komboli ingi ko madara tinde gitiko genda na rosa akante ikoranje njitogende nimbwate chianga chiko ende enyangi chibwene iriko nacho nonde tayora nacho nyeto ngaimoka ngagenda no nero ngoli litukeli na saveti tinyweti naona nyebegete liga chigoro iga ngasoka ngagenda saa 5:25 omuntu koti yogoja ugochakera carpentry okuboli wapi Elijah okotebi wingia tailoring okoswa tailoring okotebi wenda cutting section ogoja cutting section we nani anaitwa Elijah kaanga mukio kaboko weka kila kitu chini kuja venye uko hivyo nga duali ngaenda koti kinaika koti nkanyori kinangeri kiagenderete kyo mwe mpigete ogusiga kigakoru una giakoru omo chachi uli akabuli is there any case remaining omo court secretary akamade yes Elijah against the state akasabe file akasoma kerasoma akakora reference from other cases chia koliru kurumagega saa 5:35 akansomera judgment yani agande drawing the conclusion from the case that was held Homa Bay ekendike akoru Zimbabwe ekendike akoru Kerichorogora I therefore quash this case and you are set free. As simple as that. As simple as that. Nakie kunyarika nako ekero balinge gocha kondora bande ati banyoru mu advocate bono mu advocate yoyo nero chaka ko review ekesi yake ochaka kubwati omuiseke pakanyoro omuiseke konye bamurusiri sobo bamwirire gukikulia pakamorenta omuisikulia aga produce the evidence asaraire taliaye talinche nalinge ihoka ba set free nkaba set free elio ko ba set free no mukinyuka linga konye bakoro mwaka kwenye nakoro mwaka nemetinye 5 even not 4 yeah nandili tukelio ekwaya chikwa je district njia bwate competition nyanjo so even my mom and dad were not aware
kusinga sokore ose case kia judgment ya nenere because omo advocate oni ngaba that what you do inuganya kali tukongo batemo koreki mogende kali tukongo we feedback ku court na kie case kagenderede mbate mogende mumanya so on arrival mashauri kogenda nyanchwa competition ya matera naliba gwake rwesi muna no omwana ino yara ko irwara court for judgment gwirwari court bakala itiagal bakatika kwenda competition abacha court bakaenda court kibale court nalina somerwa mastaka nalina aba set free nali ruling yako ugasoka igo ingewe ko monyene tinga minute ngasinyuka soka kurwekero gukeli na ikaransete court room abaskali bali ngo bakambuli miakerenga gwasibeto ngabata 10 years miakerenga gwa korema 1 year 5 months wewe ni Mkristo ate kanisa gani SDA wewe ndio umekuwa ukihubiri huko ndani ndio Mungu akulinde ingasokiwa tore nuzizera ali uko chake bintu byao nini wati kidamani agwekero na kuri rwe case kurwa e process nere kubwati korukoti ga ngumbwa town ga ngo kora bale case keli kiama gotomu prison utiko ba cleared bono buna narusi gukoti mali tali chiwodi mali naenda enkoira ni industry kosi nuwe sabu yani kingo so industry abanta abange mbaga nyirete judgment yani because yakero nalinge korandi nakabatebiriga nabera abe kwalikire nabera abe gwakora piri gosinga 5 yangiru lakini to kumaye yastangia goteba abantu mbaro bagatero bono naye gwachire naye pastor naye bono pastor umuntu abuna abasibu bali bande ne bami abasibu bali bami bonekero ngwira na kuchimali nkobate you know I'm set free awakwamini I watch the oradada I'm set free ngairana section ya ngairana ngaenda tira lingi kwanza sijui na leo koleru ngatia visinia senior you know what I'm free I'm living ne ulde ya linge kubwati mambia ene ulde ya linge so wakaharakisha insoke before all day because all day gokonyora uikonya buzava ngoja all day yapa the following day so ngairana section yane ngatebi umuskali dotenene dokoro kwasanyo na very free you promised me nkonsonero yanga kinko bari released from prison this is the time agande go sign ebundi egetamba ngekeli beke mesa igoro nayo gochora umundu gusoma nganaje ekitenge ngagesone short sleeved by sanane erongierete ekitenge kerete saa 9 saa 10 ukanyora abaiboli bane bono ekwaya chianko chiane nechikwa chiako rukenyenya kisi prison yabaikire bono njengo cha kurusigu ward ngosokigu nanya kolera lakini nkalera maliga yomoko kurusigu kurumali ndene bagi yane ndene mali yo kusoma ngoro amatemu ye kanisa ngoreta amatemu ye kanisa paka ji certificate cyane nongire umuntu naro chimbwa terete indaranyora liva kanchiko chiyoyo ngasoka ngaenda dogs asichanga cyane kiri chinkoro tinji targeti ngabwate chichinyi ngabeka ngaenda ali asina likere tulitangani chibesa kiri cyane konye chigocha kitigale tororo ngakirie rukere genda ngasoki gusiko abaskali bali konye twarabanire eba kumeti because nje nagasibiri obisi yo mukubwa nama kwenda industry na akasoki gusa 12 nenda nasibiri obisi yo mukubwa nama kwenda industry kingo sokiwa omukubwa kondora ndina a changed fashion okombole Elijah what happened kwani tunaweza kuwa na wewe from the start ifike wakati unaenda na usiseme kama dada mkubwa na gatebedi nimbwate judgment anything might happen it has happened abaskali bagacha bali balenge aba SDA bagacha bakanga chibesa mukubwa akanga chibesa bakangire kanisa bunoko swali prison iga bunoko swege itaime iga kanisa nirerero ya SDA ninyero cheyere ko bakukuliko gotira ngasoigumabu ngakolerwa amasabo
bakansoki bakandete stage bakambeke gari ukaendaka bono ima obugima mburi gwaeterete obokong'uricha ya kwamba kuto ng'akia mang'ana yendagera yaringi kwairesa igoro yokurara mang'ana yendagera ng'akiari ase endagera neli bagotha mwenye ngufu mpishe endagera ero tari endagera turatena ni endagera omonto orari ebwatenda enakaibulechera cabbage na matatatu no musoli and that is what I experienced. Bokima mboli koyi kwarorera bokima boli mboli koyi bono mokorente rwo bokima bongero ngoli nakanto bagopima akanto gitaka sini ni bakuruseri bibere bakobekera asiba begete kinye ni kirime skuma no musoli bali ndo bokima boli nande baumuraime yo inakuwa kama chakula ya umbwa aya nyende nchi akayire omochere ogocha toyeti so amabwa basibu mbali bagakorire chikoni asa basibu bali nokorosi obosani nobosani obokoborosi gwetera chibesa ukoba kunia besa tali busaiko na besa titakeiri chera bono na akili yago notagete kuragera na akili yago kori ekobokima boli okori boli borugiro obuya bono mauna naswa ase section yo pasta naro karandiri PH ero sibetu 10 years nere keskia kialinge mada ogosoka next year mwezi wa 3 nali akorera 10 years nali agukora 10 years bono muna nigalingo mwezi die lakini mono argument yaye kabuna kurua soete basi die mbara enda komorora akachange to PG akatabata waisi bono njeti timbu ati babwatani tigambere bochia bono nere tu agashaire nere most of the time ekero nabo mpasta karusi gunse nkairu stage 2 nero bakoroka stage 2 na rule skanja na soire stage 2 ngonyorole mattress konyorole negento kwebisi haya stage 3 mbali basi birange miaka 5 go chance stage 4 na stage 5 miaka 10 saba go chigoro haya ebitanda bire mabumbine ekemone gya pasta ekia mse wa nyumba askari ya nyumba na rote nene tawasibu abo kubeka chianga gya blue neli ne bire litali yae ebitande bine bono igaya sama pasta no twa karari bono aba pasta babere ekitande ekemo haya oyo wichianga gya blue waberanse askari wa nyumba ekiaye na mse wa nyumba ekiaye una nabo pasta igo baga askari wa nyumba agatene nigu aba basiwa bagampropose ngaba pasta ngaba askari wa nyumba biyonsi bibere bono gakonyeka bono nkaruwe getande getwali ngikorara no mpastori ngane getande kiande bono obwamate maria na kibo arenge nabasibu bande ekero naso ase kanisa ekanisa enjankonya ku build relationship n'abantu na basibu bande mali because mbaro bakarwanire igenteke kega mwarwanire lakini bono nje chinga gichinyinge wakanyorera se ebitabu ebi etwakabere ne group bono through that group ekanya kondetera abantu abange tukarosyo bwamato buya wetani nyombe eli na menyete ne chinyomba chinde ngarosyo bwamade ritumera na isko to kwanani breaking yakabere yechi taikoseni sana twakwanani bono nkaga cyo bwamate igo gwetere kanisa na gusoma ebitabu kero kende maria obugima bole ororo gati yabasibwa nabo igo na abasigari nabo gasubutumikibwa mariogo yogotindia ngo igunga ne chinguma tungo igunga maria ebiasara ibino biraine watebeke maene mari no ebiasara ibiraine because ekwagwa tukurunga gokunyonya sole mwike cheraime badinya sole no ekoretheki noere di swali neli nga yenya sole liekoro kosi mosibu tali koruma agenda isiko achikoleta stock omosibu ni maale ere no asiekeire aisa kogenda isiko ndiria sokigu aende industry nanda abantu bakoenda industry na abantu basibire miaka abantu ababwate metienyi chiombe mugondo kwa guse compound na kuruga ine regasi yabo actually abaskali bande mbaro ekero ere duty yabo akugamba no mosibu
Osomo siku gamba no muskari mwate nyimba te chibesa gete ndetera umusigo ai no muskari ngo cheki wole ndete yoko go cheki oja no musigo oli dirie sabu egweta so etaime wiki umusigo wayo kuchibesa chia yogenda kija ikigu mali anya iskage kugurwa 150 mali 250. Okay. Frauda star moko wa ba konya bantu chibesa bali ne chera ime nchemba atagete kuntumeka akarabali kero monte message ekagwo somo subati omogusi unyamira pakanye simi Kakota imo tubikira box to gambili musubati oyo aso box tomokoni chibesa nchenga bwate simi obuya stu alenge mugusita yore ngororo una nabwate simi ngadebi musubati oliga abanta abagwa kire simi nabasigwa bakisi prison denda mbago koni chibesa ayo kama te open je kama te open kama te nimeongea ngapate bono nimeongea na yeye nyinyi endeleeni ngabaira nilie simu kina baira nilie simu oli akana che simu bagatika igota chiti bono mbajiti baka ndebyo umuntu yogo wangire go BF bono eba karagire gwetera chibese bakugutumire message aya gwastuka kwatoma chibesa era agasa ine koragira mali aya gutumire chibesa jitanga Mwancho murigereria ya maseye mokuro igase wodi ya Bokimonge ewodi ya Bomachoge Borabu ase kenyurukia omubondo ase togosanga no musaye Henry Elijah Okemwa umusaye obete gako enyora segesibo aso kagerwa kurara no mwana we skuru gose amangana defilement negento kia mwirire tayari gusibe miaka 10 korende agakora umwaka yo mune mitie 5 akaigurerwa agachanka kuri Maria se echera kerotore kuna kuyarigania angago chigokora ngaki abantu base nongo cha baringe bagokorera visiting malingo cha ngoba twalinge feasted abantu mbakarureka even inje igetengaki prison yega organize feasting day karo ba organize the feasting day abantu nabange sana barutenga uja konda kero kende bono kerotrange guchigokora na bogo totebi at least experience kelio bwate kia bantu abatore isko gaiga n'abantu bari segesibo kero kene gwegera umuntu okogechiri kwa mandebi ngoma atenda base kuwakabo besana na tawizingana no nyeneche ke experience bwate gwetera asubwa matobu kero kende asabantu bari baikire kubekwa chana bari bari iska asabantu bari batanya kwendechera to basa kugani gukora gesanga kende gions utamanyeti consequences chiaye kende gions kilio kora na kebege keno ndama neba none assess mi ndama ase message nabongo kunyeira ngoro kibune evidence onyore ko kugosibu there's something we call insult you have been insulting me nabo kubwa twagendo osiwe metinyi no lensita metinyi no 5 so kende gions yakero monta akogoseire I just left and go. To basa kwagi unere. Because narura anyole nkwagi ore nere, anyole ga kuire court. Finally onyo kugosiekero. Kolengana naye. Achera ningia. Asinje chera tilingia. Because engakili na west tie chera ime. Itukondiera very covered. So chera tilingia nyuma mutara ikani chera kara tema kumanya the basis yegente ke mutegete gokora usibore mbore mari no butubata iska freedom yaronengia iska ngwenjo indo mugaso mari timbwa dinso cyo wencho yo mugaso iska nimbate freedom yo kolikende gionsi ntagete yo gokora kende gionsi ntagete imali freedom teyo so freedom ya iskoni gerengia compared na freedom ya chera freedom teyo cherapi kolengana nubumanyi obiga gwatwarire kero kende ase sabari ega yo gweteregesibo omwaka yo mone mitinye 5 aye omonyene ngakioroche orate abantu bari barechera mari bonsi nigo barabagosu gosengaki ngakioroche asinja according na survey na kolete inkero na ringechera ime almost 85% bantu bari mbakoleti magoso abantu abangi nigo babekereire 15% na barabakorete ligoso na bakorete ligoso abantu abangi babekereire moso kesi ya defilement robbery
na mang'ana y'oboremo ebikesi ebi bitatu na bibire the major one na mada bono iroka client yoitwa kararire nere mukaye nero uiteto omwana lakini akabegerera omogaka oyo agacha kurifirie gentekyo ase omosani oyo mosani uyo after miaka yachire after uyibono my friend uyo lechera boniga after kolire miaka atialiti miaka etatu asoke naliacha kurifil lakini kagote ugenda musibore akagenda tachieti aja kumusibora kai kunyare senge njombora muno gocha bono nayo kuira ni gumu bona karanga tiga kore gepimo kya ase period ina verete chera nanyorete time nindigete gitabu igitabu eke nakiligete ngete the title behind the bars amang'ana gokorekana behind maiga nara liekero waso ire chere igitabu eke ningeligete nilindarage publish nilindaranyora capital no muntu kumbato koboko angoro kina publish igitabu eke ngikebwenere ko ba edited ngikebwenere comment Mimono sana mwanchua murigiria asenchira ya bene niko twabirite gusanga no Musa Elijah kurega sekinyorukia omobondo kegotoka ward yabo Kimonge bunge yabo Machoge bora bwe county ya Kisii uyobereka gotwerera ubugima bwaye imasechera maega yokubekirwa kurara na omwana we skuru gosibe miaka 10 kurende agakora omwaka yomo nemiti nyene angemiti nyetano agachicha inka ningo atwereire asoboime obogima buroro naboigo na mange abeire kago korekane na sumurubire yiga umaega yegesibo ntobe togosangamo naye ankyo goseri tukuguchia selinde kere wiki korwa ebinyoro ao na gosanga anene nabasibwa bali babere bagukuri gesibo kyabatunya kumanyangana ki ningo oyoiga ninki akorete na inde naki akorete egesibe keiga pono rende mwanchu murigereria ase enchire yonto betogosangamo naye bunegeta seni kyagatembe murubire yiga okuru kwa maiga yegesibo munokoretwa sore na inche Uncle Dipon ase enchira yabenekere wiki anenekere lituko lya Jumapili uyutura betogosangamo naye n'abantu chito bauti abantu ao abangina abasuba abangina abagaka naboiga abasaye anene bali bayetira samako ya serikali asogokora egesibo ono kitoko chikokora nabo ngoko idaika ya mwegalinde make your final remarks akartoko chikokora murubire yiga ase ikega asante egente getangani noko tebya abantu bali batanya kogosa mbatema gutoka simuga sandons because once kwanyolekanira na magoso lichiko iligo kubwati negento kende abana abasaye bateme korra abantu bakumenyokana barabo batigana abana beskuru abaisukembaliska abange finally I want to thank my parents, brothers and sisters for their consistent prayers babete bakumbekera and at large my church Omobonde SDA church and the entire choir. Finally a request of an appeal currently no mwanafunzi inde mbona iri gucyo mutinyo kianda kokora obwalimu bwa colleges so in end I'm requesting for any support yera ngenebo na inche buno mosibwa nkole skuru ndusege amangana aliyo bosibwa somotu mmanye buna nore na chiete chera na iranete ingakora something kere kiamana linde nyara kokonyeka nkole skuru yane yobwalimu we college. Finally egento na tebe serikali negwene kuligeria abanda abarure chichera mbale babwate experience umuntu buno plumbing umuntu carpentry umuntu tailoring banyore rwase baberi trained na serikali unanje na yalinge ko na nalinge governor Simbarati nabona linge ko ligiase ngikora textile industry for example within Kisii abantu bali barure mali experience babwate bage exploit tinga ya abantu abandi baisika bashe experience keli nabanda baisiko gaiga elinde pa Kenya pure Kenya eru Kenya weather experience keli kyabasi bali bale mali because njenara nanga kibagusona chianga ngakichigo soka isiko chire so serikali yakosinda abantu abakero basokire yababwato koboko nande mbairana pachikuira nechera weather ambagwa tikende bakora. Asante na Mungu abariki.
Alright, mbia mono sana tomenane ikiende ekinyoro kende kiao na boige bunge ngao asogosanga na abaminto kurwaiga ase kinyoro kia omobondo kurwa se wodi ya Bokimonge bunge ya Bomachoge bwa county ya Kisii tomenane ikiende tosange amange asoboime kurwa asensembo yende maega yechi kamera oyone kia Mariogi ne chibichago chira senjira yo wikiranu nigakoro kwa Wilfred Matundura oyobeire ka gutaramu nainche esabali yeiga goika omwelio ila nenkoro kwa Uncle Dipon. Bye bye.